Good morning, Matsukabanji Nonse. It's me, Nesta, the black teacher. So, just like I promised yesterday, leloli tupigiwe ti nakule yoyamba ndiyo fotokoza nkhani zokhuzana ndi zida za nkhondo za nuclear. Ambiri mwakhala mukufunsa kuti black teacher zikutheka bwanji kuti Iran imaganizidwa kukhala ndi nuclear weapons pamene maiko ena iwo amakhala ndi nuclear weapons. Mwachidule ndifotokoze chonchi. Zida za nuclear maiko anayamba kudzipanga kalekale. Nthawi imene kunkachitika nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lonse, nkhondo za World War I. Itatha World War I, maiko ambiri akuluakulu anthawi zimenezo adayamba kusakasaka zida zoopsa. Ndiye anthu mascientists ya maiko aja amapanga ma experiments kumasaka ndithu zida zoopsa, mpaka maiko ngati America anakwanitsa ndithu kupanga ma nuclear bombs. Ena amati ma atomic bombs. Ma scientists ndithu kupanga create zinthu ngati zimenezi. Ndiye World War II tonse tikudziwa kuti America inapita ku Japan ndipo inakapanga drop ndithu ma atomic bombs kumene kucha. Ndi pamene dziko lonse lidaona kuti zidazi ndizoopsa. So pano ifeyo anthu okhala pa dziko pano chifukwa chani tidzipanga ndi kusungira zida ngati zimenezi? Cholinga chathu ndi chani? Tikufuna titani kuononga miyoyo basi? Chifukwa chani? Ndiye anthu anayamba kupanga kampeni yonena kuti no, zida izizi zisiyidwe, zisazakhalenso, zisazagwiritsidwenso ntchito. Zida izizi ayi. Ndi kunali makampeni osiyanasiyana amene anthu amapanga against kupanga zida zimenezi. Tidziwe kuti 1945 America igwiritsa ntchito zida zicha. Maiko ena ataona nawonso anayamba kunena kuti nafenso tifuna tikhale ndi zimene zicha. Ndi kunali maiko ngati China, maiko ngati Russia, Soviet Union, maiko ngati France, United Kingdom, onse nafenso tikhale nazo. Ndi dziko lina liyonse panga kuika ndalama mapanga zimezi. Maiko ang'ono nawonso anayambanso kumakhala kuti chimenechi chatu nafenso tikhale nacho. Mwaona? Ndiye chifukwa choti maiko ambiri amafuna akhale nazo. Ende anthu adaona mmene zimaonongera, mmene zimaopsera. Ananena kuti zinthu zizitha kukhala zovuta ku dziko lapansi. Kuti aliyense athamanga ngotenga chinthu choopsa ngati chimenechi, anthu ayambe kuponyerana. Dziko lapansi lizakhala lopsa. Munimvesa ngati limodzi? Ndiye 1967 maiko anagwirizana kuti tikhale pansi tisayinirane kuti tithetse zida zimenezi za nuclear. 1967 ndiye maiko aja atakhala pansi ananena kuti tione maiko amene ali ndi zida za nuclear tikawerenge kuti muli nazo zingati. Ndiye kunapezeka kuti maiko 5, munimvesere pamenepa, maiko 5: China, Russia, yomwe nthawi imeneyo inali Soviet Union, France, United Kingdom, ndi kuzabwera United States of America. Maiko 5 anali ndi zida zimene zicha. Maiko ena anali alibe, koma awawa adali atadzipanga ndithu kuti ali nazo kale. Ndiye adasayinirana treaty, mgwirizano onena kuti zida zathuzi tisadzazipangenso zochuluka, komanso tisadzazigwiritse ntchito, komanso tizazithese, mapeto ake tizazipange dismantle. Ndi maiko aja anasayinirana imene imatchedwa kuti the Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, NPT, ena amati Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ndiye treaty imene inasayinidwa mchaka cha 1967 ndi kupanga recognize the 5 countries kuvomerezedwa kuti maiko 5 awanda amene ali ndi nuclear weapons. Ndiye anayambano kampeni yopanga convince maiko ena kuti asayinire. Maiko amene asayinira ndiye masayinira kuti simudzapanga nuclear weapons. Musayinira nawo kuti simudzapanga nuclear weapons. Chabwino. Amene anali kale anapangapo nuclear weapons amasayinira kuti iwo nuclear weapons zawo adzipanga handover ku maiko akuluakulu kapena adzipanga dismantle kudziphwasula. Manipesaka? Yes. So Iran inasayinira NPT. Iran inasayinira Non-Proliferation Treaty. Manipesa pano Iran inasayinira kuti sizapanga. Ndiye pali maiko ena amene adapangapo zidazi koma adaziphwasula zonse completely. Maybe you didn't know, South Africa idapangapo nuclear weapons. South Africa ya azungu idapangaso nayo nuclear weapons. Ndipo anadzipanga dismantle zonse. Sadapereke kwa anthu, adadzipanga dismantle. By 1991 boma la Mandela lisanalowe,
South Africa idapanga dismantle zida zake za nuclear. Dziko linanso ku Africa lomwe lidayamba nuclear program lopanga zida inali Libya ya Gaddafi. Ndipo Libya ya Gaddafi by 1996 inapanga inatesa program yake yopanga zida za nuclear anaitesa. Ndipo ni maiko ena chifukwa Soviet Union yomwe pano patimati Russia hii nthawi ya Soviet Union idatenga inali maiko ambiri amene anali mu Soviet Union. Titaona kuti maiko amene anapangidwa colonize Russia kapena anabwera mgwirizano maiko ngati Ukraine yachi, maiko ngati Kazakhstan, maiko ngati Belarus anali ndi ma nuclear weapons. Mwapeza? Soviet Union ijaidata Ukraine inapezeka kuti ndi ma nuclear weapons ambiri. Ndipo Ukraine idavomereza 1996 idatenga nuclear weapons zake zonse idazipereka ku Russia. Belarus idapangaso small idatenga zida zake zonse idapereka ku Russia. Achina Kazakhstan anatenga zida zawo zonse zimene anali nazo anapereka ku Russia. Russia imasungira zonse zija. Ndiye kumakhala ngati mgwirizano kuti ifeyo silipanga inuyonso muzatiteteza. Inuyo simungagwirisa amene muli ndi zida inuyo simungagwirisa zida zanuzo kuti polisa ifeyo. Ndiye kuti maiko ngati Japan, maiko ngati South Korea amene ali ndi kuthekera kupanga nuclear weapons koma anasankha kuti silipanga ndi amasainirana ma defense agreements ndi America kuti muzititeteza ndinuyo ife silipanga nuclear weapons. Padakali pano chifukwa cha mchitidwe wa Donald Trump opanga betray NATO, Japan ndi South Korea ayamba kukambirana kuti nawo apange zida za nuclear chifukwa China ili ndi zida za nuclear. Maona. Maiko ena amene ali ndi zida za nuclear amene sana sainire nawo NPT ndi dziko ngati North Korea. North Korea sina sainire nawo. Pomwe Irani inasainira. Mwapeza? Ndi chifukwa chani Irani si maloledwa ndi maiko ena kuti ipange funso yankho loyamba ndilonena kuti Irani inasainira NPT. Ndiye si kuyenera kupanga zida za nuclear. That's the first reason. Komanso pali zifukwa zina tizifotokoze. Reason ina apart from kuti Irani idasainira NPT, reason ina imene Irani samailoleza kupanga zida za nuclear ndi chifukwa cha zomwe Irani imalankhula. Kuchokera chaka cha 1979 kudachitika Islamic Revolution ku Irani. Kubwera boma la Ayatollah akhala kulankhula kuimba nyimbo zokamba zopeza maiko aku West makamaka ngati America komanso kwambiri dziko la Israel. Irani imanena nditu atsogolera Irani a Islamic Revolutionary Guard amalankhula poyera kuti iwo amafuna azaphe ma Israeli azachose Israel pa mapu. Israel si dziko lisikuyenera kupezeka ku Middle East. Ndiye amakhala kulankhula zinthu zoopsa kwambiri. Pachifukwa ichi maiko ambiri samaliyang'ana dziko la Irani ndi mwabwino yaye chifukwa amaopa ndithu kuti awawadi zimene amalankhulazi adati akhala ndi zida athadi kuzapanga kuzaopseza Israel. Mwamvesa? Atakuopseza Israel. Ndiye ndifake maiko ambiri amakhala against Irani kuti ipange zida zija. Number 2, Irani ngati yaloledwa kupanga, Saudi Arabia yaso ndifuna ipange. Tifoni maneba. Inu simapanga ineso ndipanga. Muzaona kuti India inapanga. Ndani Pakistan so inapanga. Inu muli nazo ineso ndinazo. So amaopa kuti maneba zonse sakhala comfortable. Inu mzaone ngati kuti amene samafuna kuti Irani ikhale ndi zida ndi azunguka yaye. Even ma Arabs maneba a Iran chifukwa cha zimene imalankhula ndi approach yake nawonso amaopa. Okay? Ndiye amaopa kubwereraso komwe kuja kwa 1967 kunena kuti aliyesi yangu kuti ndikhale nazo zinthu zoopsa kwambiri. Manifest ndi chifukwa chake maiko amapita kumene kuja komano amalimbana nayo chifukwa choti Irani mwayokha idasainira nawo nuclear Non-Proliferation Treaty NPT adasainira nawo. Ndiye ngati member akuyenera kulolera kuti bungwe loona za nuclear watch azipita azikapanga inspect azikaona kuti ngati mukupanga za nuclear izikhale za civilian zogwiritsa ntchito magetsi chifukwa nuclear energy imagwiritsidwa ntchito magetsi komano kuti ufike popangira nuclear bomba la nuclear umachoka pa uranium wa magetsi opangira magetsi kuja ndiye mumampanga no concentrate kuti afike no popanga mabomba ndiye amapita akaone kuti Iran si kupanga zimenezo ndiye inapezeka kuti imapanga zimenezo ndifaka machula chizungu chonena kuti enriching uranium kuti afike pa weapon grade popangira grade yopangira ma weapons. Ndiye Iran imakhala ikuzembazemba zimenezi ndi zimene anthu amalimbana nazo. Okay? Ndilekezere pamenepa ngati pali
palifunso ndakamba zoti maiko ena sanasayinire nawo ene ngomalizisa Israel sinasainire nawo NPT. The situation ya Israel si maulula kuti ili ndi nuclear weapons kapenayi, komano we assume kuti ili nazo chifukwa sinasainire NPT. Pakistan ndi India sanasainire nawo NPT. Ndi chifukwa chake Pakistan ndi India ali ndi chani? Ali ndi ma nuclear weapons sanasainire nawo. Nenda fotokozera inuyo mutha kupanga chisankho chanu muchose zipembedzo muchose zikhulupiriro zanu zapopo zida za nuclear zidagulitsidwa ntchito kamodzi ku Japan ndipo ndizoopsa kwambiri. Mmene inuyo mmakondera dziko lapansili mungasangalale kuti dziko lina lililonse kuli atsogoleri olusa kuli atsogoleri ongazi dziko lina lililonse lizikhala lipeze zida za nuclear likhale ndi zida za nuclear kodi lingakhale mu situation yotani chifukwa nuclear weapons zimatengera border. Bomba la nuclear kugwa ku Zambia ilibe nazo kuti border ya Zambia ndi apapa. Nuclear damage kapena ma consequences yake atha kufika ku Malawi, ku Zambia, ku Zimbabwe, kuseko ilibe border. Maona ndifake anthu amene zizi zoopsa kwambiri zoopsa radiation itha kuchoka kumene kuja kufika kuno and wina aliyese amene ali kuno kupeza kuti is affected. Ndiye ndifotokoze choncho. I'm a neutral person. Yes, I want the world to be free and peaceful. Yeah man, stay blessed. Did the Nesta, the Black Teacher.